Nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam maati jihadaa fullaa yannara mushrikootu ledo ola assinara fullaa yannara marichooti assinayihu hashsha uurrine gallayi seekkine du'aayete Magano'ya yaa Rabbi konne tenne kalima maati konne muslimoota kuri mushrikootu techo shite gudduha ikkiha ikkiro ga'a ate kalima tenne baattote aana gotti assaahu dino yaa Rabbi kaa'linke yine qecenayti gallayihu guluchonsa huucci'nayti gallayihu wole widoonni massinayi ola hasiisaa xiniqqaaqe baalanta assinay seefe hasiissaaro seefe tu'minay mannu ay ayba hiitte basera uulla uurra hasiissaaro istiraateeje amadisiinse gunde kawaano du'aayete jawaante ka'neeti olaa e'nayi. Du'aaye assine calla togoonni dimarre. Hatto ikko ikkoomme ikkoommero du'aaye calla loosa ikkoommero Nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahabootano diqarrinsoyenkanni nebber, insano billabba tu'mine amaxxo tu'mine diqarrammoyenkanni nebber. Tawakkula ninke insa ikkineemmo. Insa ikko lowo geya Allahara gamba yinoreeti. Insa ikko lowo geya Allahara ammanammoyereeti. Ikkeenano kayinni du'aayensa macciishshantaata anfayi hee'nenni massinoye loosono ledo karsino. Mayira asfellaagecho ikkino daafira yaate. Ninke lopha hasi'neemmo ishshe. Ii ga'a taarikenke muslimootu gillaawe chiggirenke qayyaranteenna muslimu mahaberesabe chiggire qayyarantara hasi'neemmokkiha ikkiro imaaninke xankaarra egennonke jawaata yannanke horonsi'neemmore rosuyi jawaantoommore ikka hasiissanno. Shabaabu tenne wodancha hasiissanno. Woxxaate wodancha hasiissanno. Ninke hee'nenni anjoommo daafira Sidaami giddo muslimootu dino yitaa hayle ikko bexaam lowo geyaati batidhino. Sidaami giddo mitte persenteeti lame persenteeti. Lemin mitte persente agure mitto mancho mayra dikka mitto manchooti ikko gobba gashshahu. Mittu manchi hee'riha ikkiro jawaatitto ikkiro anfayi hinkan nebber. Gin dihoongeennaatiwe ninke dino nihu. Yawu ma'anawiyyan dinooti noohu. Di akaalete yoo kuni ninke baalu hee'noommo. Gin lubba afi'rinohu dino. No yine ammannaamancho afiro ko'o mare gashshaawa hakkiicho hee'ra mannaati anfayi. Woy jirote bexaam lowo geya ikkinoha. Woy rosu ikkeo xiinxallo sayinse axanna ikkeo formula minaamine fushshatto hee'rittoro mittuno hee'riro ee Sidaama muslimu yinanni. Xa hee'nenni ikko dino yinanni hee'noonke. Roduuwa'ya hindiiddo wi'lineemmo guddayeeti. Konnira tenne taarike soorrineemmohu barru techooti. Qole kaeentinni tenne adduniya ninke sai araarichooti. Ga'a reemmohu eembarra agureemmote. Wolu deembarra reyannohuraati loose rose bushshate hindiiddo fushshe kae rose bayicho iille no. Isi ledo ninke dimenke muslimootuyti kawaanniiti di insa ledo taaloho di ninketi insa geeshshita dikkitino di di taalo alame aanaati hee'ne hee'noommo. Insano di leyaa diri geya ninkeno lamala hakkuyi kawano hakkuyi ka'a di taalooti hee'ne hee'noommo. Woluno dakkuyiraati reyanni noohu. Ninkes mayiraati ishshi insa reeta direeta addunyaati insara insara hakiransaatini insarano ninkeno hakirankeeti. Ninke ikko ziqqi noommo ba'rengoommo. Nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mayino lawi'ne i'mal lidunyaaka ka'annaka lam tamut abadan. Addunyaate loosi'rinanni woyte addunyaate loosi'ratto woyte horonta reyannokkihu gede ikkite loosi'ri. Horonta reyote yinayire qaaggooti ati loosatto woyte. Reyote yinayire qaaggooti. Loosi. Unkaan qiyaamu iilleenna arrishsho soojjaatoonni fultaati galchimaa fultara malaate leellishshanni noota nafu laittoha ikkiro addunyaate loosokki addunyaate kaasattora amadde nootto chigginyicho angakki noota ikkitoha ikkiro nafu qiyaamu iilleenna ati kaasittokki agurtooti. Kaasate haqimi heedhohe geeshshaati. Kaasattoti haqime ikke anga amadde noottoti kaasalla dandiittoro baatto milli yiteenna qecetella uwa hoogittoro kaasate haqimella afi'rittoro arrishsho kawaa fultayi heedheenna nafu kaasittokki agurtooti. Mayiraatiro affinoyi hatto yinanni. Ate qeechi tenne baatto latisate. Ninke qeechi tenne baatto latisate. Ga'a reyo reyittorono reenara kalaqamino wolu xaqqa'mawo ateti taarikete ilamakki xaqqa'mita wole ilama daggaate xaqqa'mita taarike ikkare wora hasiissa jawaata hasiissa. Hakkii sa'ne mayiniyya i'mal li akhirataka ka'annaka tamuutu gadan. Akirakira loosiri ga'a reyatto gede ikkite loosiri akirakira loosiratto wote. Akirakira loosiratto wote ga'a reemmo ne zuure sagadattoro gede ga'a zuure disagadeemmo woy techotilla noo yite ka'entinni ammante loosiri. Addunyaa kira loosiratto wote horonta direemmo xaqqa'meemmo aneeti ane hoogummoro zirri'ya kuni. Ane lawaahu xaqqa'maa honete ka'eentinni loosiri yine tenne sistemeeti Nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam worre adhinoyinke. Tenneeti hee'nammora worre adhinoyinke doogo. Isliminnu yaa konne. Isliminnu konneeti worre adhinoyinke. Konne ikke hee'reenna halaalu konne ikke hee'reenna ninke amaxxa hasiissaaha amaxxa hasiissaaha lubo geya amaxxa hasiissaaha agurre amaxxa hasiissaahano garuyino amaxxinummokki mereero hembeelammayti hee'noommo. Kuni ikko loonsoyeho loonsoye garaati kuni muslimoota adakkamate yine babbaxxeyo garinni muslimootano ikko mitte mahaberesebe adakkammara horonsi'nanni gari horonsi'noyi. Mitte taarikera Ingiliize Ertiru daga worrartu yannara alba koye qinye aggezaaze yinanni yannara woxxaate Ertiruyita sawassabbe mitte basera massite worte su'ma fushshitinonsa. Gureezaho yitinonsa. Ki'ne ki'ne gureezaho, ki'ne wee'neho. Wee'ne ko xumuulleho, danchuulleho, xurano dasiissa'ne, anga ba'a dasiissa'ne. Ki'ne ko ninke abbinanna ittete keeke, daabbo ikkewore beekkansa. Woxaatete maakele kawaase godo'linayre minaamine togoowa loossinonsa. Hadafella assinoyerichi marichooti? Woxxaate loosu kalchere, loosu bahare, loosu bude rossaakki gede assateeti. Looso rossuro, roso rosse jawaattoha ikkiha ikkiro ga'a tenne worrartino, horritino daga jawaatte rosuyi, loosuyi, wolqate babbaxxinori shorritinonta daafira ayati ikko jawaataho, ayati ikko wee'nicho, ayati togooho loosa dasiisaho, xura xurte ba'a dasiisaho, ninke abbineemmonete marichi qarrise minaamine yite macarasha gobbansa giddo noore muxuxxi assite hudete reeta gede assite agurteeti fulte hadhinohu. Hattoo taarikeeti xa ninke ikkine muslimoota yineenna ayi muslimootu magano ammantino mannaati. Magano dadda'la hee're ammana didandeemmo ani. Magano jawaate rosa hee're amma'na didandeemmo. Magano tikikkilete baatto loosi'ra hee're ani amma'na didandeemmo, sagada didandeemmo heeshshire. Akkawaawete fullayi qabalete sibsawoera me''e muslimitichaati giddo affinayihu qabale'ne qabale'nera fulle neenna fullanna affinayi baalunkuna me''e muslimitichaati qabalete sibsawera la'inayihu songo no yinayihu songo fulaahu me''eho dino fulaahu mittunkuno hoogiyogiyo dihoogiyogiyo muslimootu no gin difultawo Baqu muslimoota hatto ditasaattaffa. Qoy ati maaberete maaberesebete qarri ate amalakkataaha ikkiha ikkina ati maaberesebete giddo massitayi no? Ati ikko daga tenne giddooti nootto dagate qarra saambanna atino qarrakki marte hasaawa hasiissaahe ikko. Qarru ikko ateno la'aaho. Unkaan qarru ate la'a aguri mafteno atewa heedhara dandiitawo. Qarrano fulte coyi'ri mafteno heedhaata ati dagate leellishi dagate ledo hee'ri. Hattee daga giddo guma afi'rootto ate ikkattora dandaatto giddo no. Konne ikkino daafira jawaanto, ronsoommota rosinokkihurano rosiinso, dagankewa marro iillino, ronso, amandoommori aana jawaantoommore ikkino. Tini Itophiyu gobbara hee'noommo karsamme hee'noommo. Kiristaanu roduuwinke ledooti hee'noommo. Islimininke dammo kiristinnu ledo ayee dani manni ledo hee'rate hala'lado qarrisinoha dikkino. Caanuno kalaqaminohu dino. Caana kalaqi'noommo ninke ninke uminkera. Wolu mittu kiristaanu roduuwinke caana dikalaqinonke ninkera. Ayirrisamme danchu gariiti hee'noommo kiristaanu roduuwinke ledo. Gini kayi kiristaanu roduuwi dibadda ninke nassenke uminkeeti baddalammoommo. Mayira amaxxinoommo isiliminna tikikkiletenni aphanfummona isi isiliminnu mayyaano konni daafira yine ka'ne xiinxalla hasiissa. Daddalu daafira mayyaanno, rosu daafira mayyaanno, mahabiraawe heeshsho daafira isiliminnu mayyaanno yine ka'neentinni xiinxalla jawaata afa hasiissa. Allah subhanahu wa ta'ala karsamme hee'nammora ofolline ka'neentinni mimmitinke qarra hasaambammora shuura assinammora kalaqinonke. Konne ikkino daafira roduuwa'ya tini aja udumeeti annuwinke seejjitaari mulenkeeti noohu gobbanke shamate sammunke shaqqadote yannanke hala'ladote loonse lophino ronse lophino muslimootu taarike qayyarro Diinenkeno seekkine anfo, duniyaankerano jawaantoommore ikkino yitaa sokka sayisateeti. Sayisoommoti nooro afoytu lillahi wobillahi tawfiq. Wassalaamu aleykum.